Tam sim no npaj lug moog muab cov ncuav txav le no na. Okay, yeah, fine. Okay, fine. Let me send you the, I think I took a picture of Destiny's party tray orders, and let me send that to you. But I'll go and check with Cov no cov puas tab kws muab zuaj tau, muab zuaj tau ua lub ncuav. Muab kom tsawg zog, tsawg zog me aiv ib xav kom sab. But yeah, so if you need, I'll call mom too to see who needs help more, and then I'll come over. Tau tug qw tab sis tsis laib. Ces xuas lub khaub. Tag tag tias muaj ib rab qw na tab sis mas ntshav tsis laib rab qw lawm. Ntshav tsis laib rab qw ces koj muab. Okay, go bring your eggs too. What? What? Tau li ntawd, tau li no ces muab hlais xwb na. Hlais kom tuab zog los tau ho, yus nyam nyag los ua nyag zog, sis ua tuab tuab no noj haj muaj, haj muaj. Yus ua tau, hlais tau tuab tuab no ces thaum kws muab cub tau ces lub ncuav kheej kheej na, ho yog nyag nyag no ces lub ncuav plab plab. Muab hlais li no ces muab cub na, tsis yog muab kib. Tau tej tug tej tug li no ces ib plag ces muab qhav me tas muab cub li cas na. Muab hlais tej tug tej tug li no. Muab tso rau lub tsu ces cub ces su su tej tug kheej kheej zoo nkauj lawm na. Ces peb cov laug ces peb noj ib lub lug moog ntxuag coffee sawv ntxuv ces kaav muab cub li no na. Tam sim no tab tom su kawg lawm, noj ib lub no ces txaus li lawm na. Tus no ces yog peb muab coj lug tso rau lub tsu, muab tso rau lub, thaum kws cub tau ces coj lug kuam nws ib nyuam laj zog. Ces peb muab tso rau lub cooler li no na, tso tej lub cooler puv nkaus no ces peb muab coj mus, hnub no yog muaj ib tug kwv tij los yog lawm npawg lawm thov kom wb Wb khub nam txiv no wb paab nwg ua ib co rau nwg nam lub zoo sab, tau kev zoo sab rau nwg nam no na. Ces nwg xaav kom wb ua kom tau le kws 300 lub no na, tej lub tej lub le no yog 300 lub. Wb tsis paub tas wb yuav ua le caag txhaj tau 300 lub hab. Rau qhov tas cov nuav mas yog peb nyuam qhuav tuaj xyum tshab tshab na mas cov nuav mas qos heev le, noj mas yaaj quas ntshis ntawm qhov ncauj le xwb na. Noj mas yaaj quas ntshis tab sis mas koj noj ib lub ces kaav le kws ob peb xuab moos le. Mas yeej yog has tas cov me nyuam mog los nyam tab sis cov quas laug los nyam tab sis peb phaab kws hnub nyoog ib nrab neeg los yeej nyam heev le. Feem ntau ces cov tuab neeg kws hnub nyoog 30 rua 50 xyoo mas nyam noj heev na cov no. Tab sis wb tsis tau ua cov moog tso rua tom tab laj, tseem ua rua cov paab nam txiv kwv tij neej tsaa los moog rua cov me tub me nyuam noj vaj tsev no xwb na. Wb cub peb lub lauj kaub, muab has no ces hnub nuav wb cub peb lub tsu na, ob lub nyob tom tog tsev, ib lub yog nyob huv tsev no. Suj heev na, tam sim no mas suj kheej lam xwb, qab heev. Tam sim no mas suj heev le, yeej yog cub nyuaj kawg hab na.